Bini gua. Gua diomelin gua pergi, gua mah biarin. Emang salah gua. Orangnya dia yang nyuruh. Ngapa lo? Lu udah kawinin tuh kambing? Ngapa lo? Kambing abang. Ngapa kambing gua? Udah dikawinin. Mati. Mati? Itu tambang buat apaan? Sebagai bukti, tandanya kambing abang mati. Lah, kambing mati tandanya tambang. Abang salah juga sih. Salah ngapa gua? Lalu tuh kambing mana kurus, mana kecil, dikawinin sama kambing yang kayak raksasa, ya mati. Ampun, ampun buluk lu sih kebangetan jadi orang lu. Gua percaya lu disuruh apa aja kagak yang beres. Kambing gua dikejar mati, mendingan lu mati sekarang mendingan. Mendingan lu mati gua cekek. Mendingan lu mati gua cekek. Biar lu rasa, biar lu rasa. Mobil siapa tuh? Ah, belum tentu. Hah? Kasih Cici? Oh, lu kenal? Cici! Ah, ya ampun, luar biasa, apa kabar? Kan lu orang Islam. Nggak boleh berdekatan begitu, apalagi pengen nempel kalau bukan muhrimnya. Bego lu. Maksud saya begini bang, saya pengen cari orang luar. Jadi kalau baru ketemu begini, sun kanan, sun kiri, itu bang. Orang luar caranya lu jangan ikutin. Kalau mau ikutin lu balik ke sono keluar. Hah? Iya. Lupa nih, yang ngomong tadi siapa? Kalau bukan bininya nggak boleh. Lu inget aja masih lo. Ya, inget. Dari mana Cici? Cici habis dari studio rekaman, Bang Buluk. Hah? Cici dipanggil produser, terus besok Cici mau rekaman. Rekaman? Iya. Alhamdulillah. Buluk, buluk. Ada gua, ada gua, ada gua. Abang udah tua, jangan ikut campur. Abang nyaksiin aja. Bagaimana saya? Sekarang udah rekaman? Iya. Emang abang boleh doain. Emang abang setiap habis sholat, abang mohon supaya Cici cepet. Giliran siapa ngomong? Minggir. Ya, ilang nggak boleh gue senangan dikit lo. Udah tua malu mau uban. Ci. Iya, Bang. Tentunya saya sangat bersyukur dengan atas keberhasilan Cici maksud saya. Semua ini kan berkat jasanya Bang Buluk. Ya, Bang? Kayaknya enggak juga. Itu berkat kita sama-sama kok. Ya lah jasa tinggal jasa. Lu tiba ketemu Cici lu langsung mengkeret. Ini action, Bang. Tenang aja ngapa sih? Kira-kira Cici ada perlu apa kesini? Mau ngucapin terima kasih sama Bang Buluk. Dan sebagai tanda terima kasih Cici sama Bang Buluk, Iya. Cici mau ajak Bang Buluk makan. Di mana? Di restoran, Bang. Restoran. Iya, di restoran di hotel yang ada bintangnya. Di hotel. Ayo, bagus, bagus. Ilah, nyampur aja orang kata diam. Gua nanti sempang lu kagak denger, gua ngalesin doang. Abang salin dulu ya. Jangan, nggak usah. Gini aja. Cici senang nggak kalau abang begini? Nanti Cici nggak malu? Enggak, nggak malu. Yuk. Hehehe. Ayo, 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 ayo. Ngapa? Mau kemana? Kan bukan ke hotel. Waduh, mau ngikut. Ini rumah siapa yang nungguin? Kalau ada maling masuk, ngambil barang. Siapa yang jadi salah? Ayo. Lah, Buluk ya? Ajak gua lah lu. Dasar, Buluk. Abang, udah tinggal ya. Ah, iya. Hati-hati. Bang, saya berangkat. Jangan lupa kambing diaritin. Jangan sampai lapar, oke? Hah? Mati kambing gua. Buluk!